Mateo sinku, E sermon riba seru. I ora Hesus a mira e multitutnan, El a subi bai riba e seru, i ora ku El a kai sinta, Su disipelnan a bin serka dje. I El a habri Su boka i a kuminsá siña nan, bisando, Bendishoná ta esnan pober di spiritu, pasobra di nan e reino di shelu ta. Bendishoná ta esnan ku ta yora, pasobra nan lo wòrdu konsolá. Bendishoná ta esnan humilde, pasobra nan lo heredá e tera. Bendishoná ta esnan ku tin hamber i set pa hustisia, pasobra nan lo wòrdu sasiá. Bendishoná ta esnan miserikòrdioso, pasobra nan lo risibí miserikòrdia. Bendishoná ta esnan di kurason puru, pasobra nan lo mira Dios. Bendishoná ta esnan ku ta hasi pas, pasobra nan lo wòrdu yamá yunan di Dios. Bendishoná ta esnan ku ta wòrdu persiguí pa kousa di hustisia, pasobra di nan e Reino di shelu ta. Bendishoná boso ta ora ku hende insultá boso i persiguí boso, i ta gaña tur klase di maldat riba boso pa mi kousa. Regosihá i sea kontentu, pasobra boso rekompensa den shelu ta grandi, pasobra asina nan a persiguí e profetanan ku tabata promé ku boso. E salu di tera i e lus di mundu. Boso ta e salu di tera, ma si e salu pèrdè smak, ku kiko lo e wòrdu hasí salu atrobe? E no ta sirbi pa nada mas, sino pa wòrdu tirá afó i pa hende trapa riba dje. Boso ta e lus di mundu. Un stat situá riba un seru no por keda skondí. Tampoko hende no ta sende lampi pon'é bou di un kaha di midi trigu, ma riba un kandela, i e ta lusa pa tur ku ta den kas. Laga boso lus bria dilanti di hende di tal manera ku nan por mira boso bon obranan i glorifiká boso Tata ku ta den shelu. Kumplimentu di e Lei. No kere ku mi a bin pa abulí e Lei òf e Profetanan. Mi no a bin pa abulí, sino pa kumpli. Pasobra di bèrdat mi ta bisa boso, te ora ku shelu i tera pasa, ningun yota ni tilde di e Lei lo no pasa te ora ku tur kos keda kumplí. Esun anto ku anulá un di e mandamentunan di mas chikitu aki i siña hende asina, lo wòrdu yamá esun di mas chikitu den e Reino di shelu. Ma esun ku warda nan i siña nan na otro, esei lo wòrdu yamá grandi den e Reino di shelu. Pasobra mi ta bisa boso, ku si boso hustisia no surpasá hustisia di e iskribanan i fariseonan, boso lo no drenta e Reino di shelu. Matamentu. Boso a tende ku a wòrdu bisá na e hendenan di promé ya, No mata, i esun ku mata lo ta kulpabel dilanti di korte. Ma ami ta bisa boso ku ken ku rabia ku su ruman lo ta kulpabel dilanti di korte, i ken ku bisa su ruman kens lo ta kulpabel pa bai dilanti di konsilio, i ken ku bisa bobo lo ta kulpabel pa bai den kandela di fièrnu. P'esei, si bo presentá bo ofrenda na altar, i ayanan bo kòrda ku bo ruman tin algu kontri bo, laga bo ofrenda ayanan dilanti di altar, i bai, rekonsiliá ku bo ruman promé, i despues bin presentá bo ofrenda. Pura drecha asuntu ku bo atversario, miéntras ku bo ta huntu kuné na kaminda, pa bo atversario no entregá bo na hues, i hues entregá bo na ofisial, i bo wòrdu tirá den prizòn. Di bèrdat mi ta bisa bo, lo bo no sali for di aya den te ora ku bo paga delaster un sèn. Adulterio. Boso a tende ku a wòrdu bisá, No kometé adulterio. Ma ami ta bisa boso, ku ken ku wak un muhé pa dese'é, ya kaba el a kometé adulterio kuné den su kurason. I si bo wowo drechi hasi bo trompeká, sak'é tira afó, pasobra ta mihó pa bo ku un di e miembronan di bo kurpa bai pèrdí i no henter bo kurpa wòrdu tirá den fièrnu. I si bo man drechi hasi bo trompeká, kap'é tir'é afó, pasobra ta mihó pa bo ku un di e miembronan di bo kurpa bai pèrdí i no henter bo kurpa wòrdu tirá den fièrnu. Divorsio. Tambe a wòrdu bisá, Ken ku divorsiá su esposa, lag'é dun'é un karta di divorsio. Ma ami ta bisa boso ku ken ku divorsiá su esposa, si no ta pa motibu di inmoralidat, ta hasi e muhé kometé adulterio. I ken ku kasa ku un muhé divorsiá ta kometé adulterio. Huramentu. Ademas boso a tende ku a wòrdu bisá na e hendenan di promé ya, No hura falsu, ma kumpli ku bo huramentunan na Señor. Ma ami ta bisa boso, No hura di ningun manera, ni pa shelu, pasobra esei ta e trono di Dios, ni pa tera, pasobra esei ta e banki pa su pianan, ni pa Jerusalèm, pasobra esei ta e stat di e gran Rei. Ni pa bo kabes lo bo no hura, pasobra ni un drachi di kabei bo no por hasi blanku ni pretu. Ma laga bo sí ta sí òf bo nò ta nò, i tur loke ta mas ku esei ta for di e malbado. Wowo pa wowo, djente pa djente. Boso a tende ku a wòrdu bisá wowo pa wowo i djente pa djente, ma ami ta bisa boso, no risistí e hende malbado. Ma ken ku dal bo na bo banda drechi di kara, dun'é otro banda tambe, i si un hende kier hiba bo dilanti di wes i ke tuma bo túnika, lag'é tuma bo mantel tambe, i si un hende obligá bo bai un miya kuné, bai dos kuné. Duna esun ku pidi bo, i no rechasá esun ku ke fia serka bo. Stima bo enemigunan. Boso a tende ku a wòrdu bisá, Stima bo próhimo, i odia bo enemigu. Ma ami ta bisa boso, Stima boso enemigunan, bendishoná esnan ku ta maldishoná boso, hasi bon na esnan ku ta odia boso, i hasi orashon pa esnan ku ta maltratá boso i ta persiguí boso, pa boso por ta yunan di boso Tata ku ta den shelu, pasobra e ta hasi su solo sali riba mal hende i riba bon hende, i ta laga awa yobe riba hende hustu i riba hende inhustu. Pasobra si boso stima esnan ku ta stima boso, ki rekompensa boso tin? E publikanonan tambe no ta hasi meskos? I si boso kumindá boso rumannan so, kiko boso ta hasi mas ku otronan? E paganonan tambe no ta hasi meskos? P'esei, boso mester ta perfekto, meskos ku boso Tata selestial ta perfekto.